Беҙ дауам итәбеҙ һәм беләһегеҙме, киләһе ҡатнашыусыбыҙ бөгөнгө кисәне төшөрәйем, видеоға төшөрәйем тип килгәйне, беҙ уға шунда уҡ әйттек, беҙ һеҙгә, ой, беҙ һиңә Айҙар Ғәлимов түгел тинек. Аңлағанһығыҙҙыр. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ, һеҙҙең алдығыҙҙа беҙҙең киләһе резидентыбыҙ Батыр Ғәлимов. Сәләм, минең исемем Батыр һәм мин видео төшөрәм. Белеүегеҙсә, РНТ менән беҙ бер студияла эшләйбеҙ. Нисек эшләйбеҙ? FIFA уйнайбыҙ. РНТ һымаҡ мин дә студент саҡтарҙа музыка менән шөғөлләнә торғайным. Шунан видеоға күстем, сөнки музыка минең түгел, минеке түгел икәнен аңланым. Ә бына Ринат һаман да аңламай. Ул гел яңы йырҙарын тәүҙә миңә тыңлаттыра. Бына яңыраҡ ҡына бер йырҙы тыңланым да, ҡолағымдан аҡҡан ҡанымды һөртөп алдым да. Ринат тием, зато һин FIFA шәп уйнайһың. Я, ысын, ул һәйбәт уйнай, мине йыш еңә. Һәм шул ваҡытта ул миңә, Батыр, зато һин шәп видео төшөрәң, ти. Әлбиттә, был псевдо Макс Корж менән мин килешәм. Өс йыл элек беҙ Артур Батыршин менән, бына ул залда ултыра, Ете медиа видео продакшн студияны асып ебәрҙек. Һәм таныштар гел һорай торғайнылар. Батыр, бына һин видео төшөрәһең, монтаж эшләйһең. Артур нимә эшләй ул? Бына өс йыл элек үтеп китте, өс йыл үтте, йыл үтеп китте һәм һаман да бер һорау борсой. Артур, һин ысынлап нимә эшләй ул? Артурға, беҙ Артур менән бер көндә тыуғанбыҙ. Тик Артурға утыҙ йәштән ашыу. Миңә егерме ете генә. Әммә ләкин Артур минән йәшерәк күренә тип ишеткән бар. Бәлки эш ҡорһаҡталыр. Йә, ашарға яратам. Әлбиттә, үкенес ошо һүҙҙәрҙе ишетеү. Үкенес ошо һүҙҙәрҙе ишетеү кәләшемдә. Ашаған малда өмөт бар тип әйтәләр бит. Шулай итеп, ярай. Хатта Мажитова Ләйсән миңә, эй, толстый тип ҡысҡырһа, мин уға бер нисек тә яуап бирә алмайым. Сөнки Мажитованы күргәнегеҙ бармы? Хәтәр ябыҡҡан, әйме? Сволочь. Һәм был бисәгә афарин ғына әйтергә ҡала. Мин туйҙар төшөрәм. Бына тамашалар араһында кемегеҙгә мин туй төшөргән бар? Кемдер әйтә, мин оҙаҡ эшләйем тип. Быныһының ике сәбәбе бар. Ул баяғы Ринат һәм FIFA. Әммә ләкин һеҙҙең өсөн ул официаль версия, ул кәләш һәм балаларым, әлбиттә, ҡала шулай. Хатта ошо ваҡыт экранда видео барырға тейеш ине. Әлеге моментта әҙер түгел. Һуңғы арала айыҡ туйҙар популяр булып киткән. Яңыраҡ ҡына был бер кейәү егете менән һөйләшеп ултырабыҙ, мин тегенән һорайым, һеҙҙең ниндәй туй була? Айыҡ туй буламы? Ул миңә, юҡ, нормальный туй була тигән. Юҡ, айыҡ туйҙар башҡа туйҙарҙан ысынлап та айырыла. Унда кешеләр нисек ихлас, бейей, рәхәтләнеп, күңел аса. Һәм нишләптер ҡайһы бер ир егеттәр тәнәфескә йыш йөрөй башлай. Күргәнегеҙ бармы? Туй айыҡ, ҡайһы бер ҡунаҡтар иҫерек. Һәм тағы ла ураҙа ваҡытында үткән туйҙар бик ҡыҙыҡ була, әлбиттә. Айыҡ булмаған туйҙар. Унда бына июлдә ҡыҙыҡ мәл булды. Бер ир егет торҙо ла, йәштәрҙе ҡотланы ла, бисмилла тип эсеп ебәрҙе. Кемдән, кемдән, мулланан мин быны көтмәгәйнем. Һәм бөтә туйҙан килгән аҡсаны мин төҙөлөшкә ебәрәм. Әлеге моментта өй һалып ятам. Бына, мәҫәлән, Инвир һәм Шәүрә Хисамитдиновтарға рәхмәт. Ҡоҙоҡ ҡаҙырҙым. Бына Зөлфиә һәм Фираз Сәғитовтарға рәхмәт. Диван залда ултыра. Урал һәм Лилия Кәримовтар фоторамка. Аллаға шөкөр, төҙөлөш бара. Һәм өйләнәм тигән йәштәргә мин өндәшәм. Минең тағы ла икенсе ҡат төҙөлөп бөтмәгән. Рәхмәт.